Tribunál aplika medida tolu ba arguidu na'in 27 ne'ebé alegadamente hala'o jogu online ilegál iha Metiaut. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili finaliza prosesu primeiru interrogatóriu ba arguidu na'in 27 ne'ebé alegadamente hala'o jogu ilegál scam call center iha Metiaut. Ministériu Públiku lori arguidu na'in 27 ne'e ba tribunál ho krime burla informátika, asosiasaun kriminoza no jogu ilísitu. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu na'in 27 ne'e hili direitu nonook, nune'e tribunál kontinua kedas ba iha alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku solisita ba tribunál atu aplika medida koasaun ba kada arguidu ho osan 2500.000, no Ministériu Públiku mós husu tribunál aplika medida proibisaun audiénsia ba arguidu sira. Enkuantu parte defeza aseita ho alegasaun Ministériu Públiku nian kona-ba medida rua ne'ebé Ministériu Públiku husu. Hafoin rona parte hotu, tribunál hatún despaxu aplika medida tolu ba arguidu na'in 27 ne'e, hanesan medida termu identidade rezidénsia, proibisaun audiénsia, no koasaun kada arguidu dolar amerikanu 3000. Ho medida koasaun ne'e, tribunál fó prazu semana ida ba arguidu na'in 27 ne'e atu selu ba tribunál. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís José Maria, Ministériu Públiku reprezenta husi prokuradór Rafael Gusmão, arguidu sira hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Januário Martins, Octávio Cardoso, Adelina Meluk no José Ximenes. Ekipa kobertura, GMN.